Gud de to ɔl Sierra Leonean. Wɛrɛva usay yu de, mi we de tɔk to una bi na APC Malaika the duplicate, the current chairman of the Council of APC Media Bloggers, both home and abroad. Fambul, tide, di 30th of June 2024. Dis na mi sɛkɔn mɛsej. Dis na hot breaking news as a de tɔk to una. Naw, Maada Bio dɔn arenj tide, we na di 30th, bifo dɔ de klin, i want fɔ mek dɛn ovatro am. Bifo dɔ de klin, i want fɔ mek dɛn ovatro am bifo di rɛkɔmɛndeshɔn de go mit am. Bifo di rɛkɔmɛndeshɔn de go mit am. A de kɔl ɔn PK Lavaun, if yu dɔk an pan da say de, ɔtomatikali yu nɔ de blem nɔbɔdi, yu blem yusɛf. Ɛn mi de kɔl ɔn di British High Commissioner, di German Embassy, di American Ambassador. A de kɔl ɔn di EU, di European Union. A de kɔl ɔn di Commonwealth. A de kɔl ɔn AU. A de kɔl ɔn UN, United Nations. Dat dis nɛt tide, frɔm tide naw, fɔ mit ɔp tumara, Maada Bio dɔn arenj ɛvritin, ɛvritin fɔ mek dɛn ovatro am. I dɔn arenj ɛvritin fɔ mek dɛn ovatro am. Na in mek a de mek dis mɛsej fɔ mek una di intanashɔnal kɔmyuniti ɔndastand ɛn awia. Una nɔ tek dis mɛsej layt. Naw, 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 as a de tɔk to una, Maada Bio, bifo di rɛkɔmɛndeshɔn de go mit am, i dɔn pripia insɛf naw, i dɔn sɔrawnd insɛf naw, se mek dɛn ovatro am. I dɔn sɔrawnd insɛf. Dis na kɔnfam sɔs, hot breaking news. We yu si a de kam, a jɔs dɔn drɔp mi mɛsej. A de kam bak egen, a bring dis shap breaking news fɔ mek Sierra Leoneans ɔndastand ɛn no fɔ se Maada Bio, i se di rɛkɔmɛndeshɔn we de go mit am na State House, i nɔ gɛt fɔ fevɔ am. Bɔt bifo di rɛkɔmɛndeshɔn de go mit am, mek PK Lavaun ɛn ɔdas, mek dɛn ovatro am. Mek dɛn ovatro am. Na dan de i dɔn sɛt ɔp. So if una gɛt fɔ si da wan de, nɔto nyus egen o. So wi de put am naw fɔ mek una ɔndastand. Yɛ, na dat mek wi de kɔl ɔn di British High Commissioner. Wi de kɔl ɔn di American Ambassador, mek i awia. Di Irish Embassy, di German Embassy. Rayt, fɔ mek dɛn awia dat Maada Bio, as a de tɔk to una, dɛn jɔs dɔn kɔnklud di mitin. Di mitin dɔn dɔn. Dɛn jɔs dɔn kɔnklud di mitin naw as a de tɔk to una. Fɔ se bifo di rɛkɔmɛndeshɔn de go mit am, mek dɛn ovatro am. Rayt? Bifo dɛn go mit am, bikɔs dɛn nɔ gɛt ɛni ɛvidɛns. A go pas dis infɔmeshɔn fɔ mek i mit una. Dis na mi mɛsej. Una ste blɛs ɛn Gɔd blɛs una. Dis a de sɛn am dayrɛktli to di American ambassador. Please, you guys, watch the State House. Please, the British High Commissioner, watch State House, the United Nations. You guys penetrate at State House, at the State Lodge. You guys penetrate there. Please, I'm calling you. I'm saying this one to you. Please, a want fɔ mek una ɔl, di ɛntaya Sierra Leoneans, both home and diaspora, mek una awia, mek una no dat Maada Bio, i se bifo di rɛkɔmɛndeshɔn de go mit am. Wi ɔl no se di sɛkritri of the tripartite we kɔmɔt na Australia, i de pan kɔmpayl, put di dɔkyumɛnt dɛn togɛda fɔ go an ova di dɔkyumɛnt dɛn tumara, we na di 1st of July 2024, fɔ go an ova di dɔkyumɛnt to am. Bɔt i nɔ want da dɔkyumɛnt de fɔ mit am. I want di dɔkyumɛnt fɔ mit naw, dɛn dɔn ovatro am. So a de pas dis infɔmeshɔn fɔ mek una, di British High Commissioner, mek una awia, lɛ una no kwik, so dat fɔ mek una ebul gɛt di we fɔ an ova da dɔkyumɛnt de to am, lɛ i mit am bifo dɛn de du ɛnitin rɔbish, bifo dɛn de du ɛnitin nɔnsɛns. Rayt? Na dat mek a de kɔl ɔn di EU, di United Council. Una pɛnitrate, una kamɛra dɛn naw, di ɛntaya State House ɛn State Lodge, di ɛntaya kɔntri, una lift una kamɛra dɛn lɛk aw wi bin de tɛl una. We una lift ɔp una kamɛra, una ɔndastand ɛgzaktli wetin apin. We una kam tɔk se November 26 na yuslɛs, na nasti. We una bin kam ɛn tɔk da wan de, bikɔs dɛn bin want fɔ distɔb di tripartite. Dɛn bin want fɔ distrɔy di rɛkɔmɛndeshɔn. Dɛn bin want fɔ distrɔy di kɔmyunike. But at the end of the day, una bring una stetmɛnt immediate effect. Ɛn dis wan egen, una pɛnitrate una kamɛra. As a de tɔk to una, Maada Bio se dɛn fɔ ovatro am bifo di rɛkɔmɛndeshɔn de kam mit am. Fambul, dis na mi mɛsej. Una ste blɛs ɛn Gɔd blɛs una. Mi we de tɔk to una, mi na APC Malaika the duplicate. A de kɔl ɔn di pipul ɔf Sierra Leone, una awia. Una bi kiaful, una we de sɛn na nɛt. Una bi kiaful o, bikɔs dɛn pipul dɛn ya, na lays dɛn na dɛn want fɔ wotɛl gɔl. Maada Bio nɔ gɛt natin egen fɔ du. I jɔs fiba nɔmɔ we pɔsin de de na wata, we de lɛf na wata. Wetin we i lɛk na bled, i lɛk na pawa sɔ, na in mit ɔp, i de ɔn, i go ol am, i go fil se na in go sev in layf. Ɛn lɛk na ɛni amful tin i mit ɔp, i go ol am, i go fil se na in go sev in layf. Ɛn lɛk na krɔkɔdayl in mɔt na in i si, i go ol am, i go fil se na in go sev in layf. Na in Maada Bio want fɔ du so. I se fɔ mek dɛn ovatro am bifo di rɛkɔmɛndeshɔn de go mit am. Dɛn jɔs dɔn kɔnklud di mitin tide, dis nɛt, fɔ mit ɔp tumara, we na July, dɛn want fɔ du am. So wi de pas dis infɔmeshɔn so dat PK Lava Wu ɛn di mɛmba dɛn ɛn di wan dɛn we dɔn want fɔ du am, fɔ mek shɔ se dɛn aware ɛn no se di infɔmeshɔn dɔn lik awt. Dis na mi mɛsej. Una stay blessed and God bless una. APC Malaika, the duplicate, the Council of APC Media Bloggers, both home and diaspora. Una stay blessed and God bless una. Thank you.